nelitum News 24 Karbi Anglong channel kelang arat atum aphan, nelitum News 24 Karbi Anglong channel pen nanglitum aphan kardom pajir-iklo, kardom. Abangphutin sitame Karbi Anglong arat atum chini, pini ke lake ingdeng 51 Karbi Riso Nimso Rong Aje pini ke angdung kiti mate kiri barni lo. Lasi bangso kiri barni along nelitum non kedobom lake Diphu Taralangso along Singmirjeng achatai alongsi dolo, ladak kebipon lake ingdeng 51 Karbi Riso Nimso Rong Aje along. Bangso Karbi Riso Nimso Rong Aje along penang an abangphu abangphi atum khei kachinghon mate jutang kachinghon, nim rokom kachinghon, jutang lun lam barim, lahai kan barim, lun barim havi kachidon abangphu abangphi atum nangchetongdunlo. Si bangso adim along nelitum non pat na neli along ke chairperson Vicky Singh do, Vicky Singh paklang ponbompo, non nanglitum thekponlong ladak, non thekponlongbomlo nanglitum ladak Nimso Kerung. Nimso Kerung non chengponbomlo. Nimso Kerung non chengponbom nanglitum News 24 kelang arat aphan nanglitum aphan paklang ponbomlo. La-an alangli Vicky Singh ke chairperson alang paklang ponbomlo. Nimso Kerung non pangchengponbomlo. Lapen lapu abangphu kelangdun arat sitame penang an abangphu abangphi atum do. Lapen de labangso alam abangphu abangphi atum sitame alanglitum khei aphan kachinghon, jutang aphan kachinghon, lapen lun lam porom puthi kachinghon alanglitum, kan barim lun barim havi alam alanglitum kachinghon ajoine pini alanglitum son suri asai do sitame pini jutang aklam along mate Diphu Taralangso along jutang aklam along alanglitum nangchetongdunlo. Lason thakthak si nelitum ansose nangpaklang aphan bor-iponbom tame non nanglitum nangpaklang ponbom lake nanglitum ta chiniponlo lake Karbi akhei along mate Karbi aron, mate Karbi atum akenangsot nim rokom along akenangsot nei lake kan barim henlo. Kan barim punte lake Nimso Kerung ta esonlo. Non nangpaklang ponbomlo lake Nimso Kerung. Nimso Kerung nanglitum aphan paklang ponbomlo. Labangso kepadoponbom lake Singmirjeng achatai lake Diphu Taralangso along. Lasi pini angdung kiti angdeng along sitame nanglitum aphan ansose paklangponji aphan nanglitum bor-iponbomji, la anchot ta kali, la pining ave kachepate ason ason dolang. Kedamtang penang an apor pen alanglitum chepatebom vangbom, chepatebom vangbomsi non arni kangsam porphai kethom an nanglelo. Porphai kethom pen non nanglitum thekponlongbomlo lake Diphu Taralangso along kepadoponbom lake non kachepateponbom lake Nimso Kerung. Lasi Nimso Kerung son thakthak si akaprek kaprek, akaprek kaprek ason sitame nanglitum aphan paklangji aphan nelitum bor-iponji, non nanglitum thekponlonglo. Lahai ke Karbi arat atum alanglitum nim rokom jutang jubat elam eki porom puthi pu akenangsot kachinghon ajoine alanglitum bangso achatai along mate jutang aklam along alanglitum nangchetongdunlo. Lapente nanglitum aphan paklangji aphan nelitum bor-iponji, alanglitum penang an arat atum mate kemang an Karbi akhei atum ajutang kachinghon pu pen alanglitum kachepate mate Nimso Kerung pen danglok, Banjar Kedam pen danglok, Rinong Chingdi pen danglok, kan barim haihui, lun barim haihui, lapente non anchot ta kali an lun kimi haihui an sitame kecheng pen kejut pini an ke kirip angdeng an nangletanglo. Kipen pini kirip angdeng an nangle pulote, wa sitame non anta chepate jutjelang, chepateponbomlang, bangso kachepatepon along komat abangphu si first best team longji ma, la sitame nanglitum aphan alomso pen aphi nanglitum aphan paklang aphan bor-iponji, pini amatsi paklang aphan bor-iponji, jongsi un-e sitame penap adap an ke nelitum nangpaklangponji aphan nelitum bor-iponpo. Lason thakthak si ansose nanglitum aphan paklang aphan nelitum bor-iponbomji, sitame non basong angsai angdeng mate labangso asai angkung ke neli along ansi riponchekpo. Neli along camera person Vicky Singh nangcherap chetun pen birta mangpon neli Jiten Teron, News 24 Karbi Anglong. Kardom, aphrangsi nelitum News 24 Karbi Anglong channel kelang atum aphan nanglitum aphan kardom pajirponthulo. Ilitum kadokave ta chini, Karbi Anglong arat atum an ke chini je pini ke lake ingdeng 51 Karbi Riso Nimso Rong Aje along Diphu Taralangso along kepadopon pini ke kirip arni lo. Niphai 19 lake kirip arni lo, kadokave ta chiniponlo. Bangso kirip arni sitame nanglitum penap pen sitame nelitum Rinong Chingdi punon, Nimso Kerung punon nanglitum aphan paklangponbomlo. Laso kepaklangponbomlo non nelitum kedo Longbi Chidu achatai along dolo. Longbi Chidu achatai along si long, thana. Non nelitum kedobom lake Singmirjeng achatai along, so Longmirjeng achatai along dolo. Longmirjeng achatai along nelitum kedo lake dak lun barim haihui kachepate padoponbomlo. Lun barim kachepate along ladak penang an judge atum sitame dak labangso adim along kangkrui kangsai mate judge mate kangkrui kangsai atum sitame la kadokave aphai penang an do, alanglitum aphan neli adung an kevanji aphan neli choningriponlo, neli along camera person Vicky Singh do, alangli paklang aphan neli choningriponbomlo. Bangso adim lun penang ingdeng 51 Karbi Riso Nimso Rong Aje along alanglitum sai angkung nangchedengponsi pini bangso sai angkung mate lun barim kachepate mate dak Longmirjeng achatai along lun barim kachepate asai dengpon bomlo. Si News 24 kelang arat aphan nanglitum aphan ansose paklang thuji aphan bor-i ponji, non neli along kedo camera person Vicky Singh do, alang paklang aphan chini ponlo. Alang kangkrung kangsai atum sitame alanglitum penang an chepadukdunlo. Nelitum non kethek ponlong tangte sontak tasi lun barim sitame alanglitum chepate pon bomlo, chepate pon bomsi vangbomsi penang an angdeng nanglelo. Lasi ingdeng phongkep ra isi Karbi Riso Nimso Rong Aje along Diphu Taralangso along kepado pon along penang an abangphu bangphu atum nangchetongdun mate alir alon pidun. Non camera person Vicky Singh alangphan sitame non chepate pon bom, chepate a visuals sitame nanglitum aphan paklang aphan bor-i pon pon, aphi do alanglitum non dak bangso adim along chepate pon bomlo, bangso asai ingkung deng pon bomlo. Nanglitum lang pon bomlo. Laso kedo lake Longmirjeng achatai along. Bangso adim lake lun barim haihui, lun barim haihum chepate pon bomlo. Si bangso chepate pon bom ta jut kaikai angdeng si nelitum thek pon longlo. Sitame nanglitum sontak ansose nanglitum aphan paklang aphan bor-i pon bomji, nelitum News 24 kelang arat atum aphan ansose kecheng pen kejut mate me-et mephun klardak abirta nanglitum aphan paklang-i ponji. Non nanglitum ansose nanglitum aphan paklang ponji kangkrui kangsai mate judge atum sitame penang an dodak. Non bangso chepate pon lake sabin alun. Nanglitum News 24 kelang arat atum aphan an sitame nangtum aphan paklang ponlo, chepate bom lake lun barim lake sabin alun. Bangso lun sabin alun along kachepate along kangkrui kangsai atum aphan amohor paklang aphan nelitum bor-i pon ponlong. Camera person Vicky Singh do, alanglitum kangkrung kangsai atumlo. Alanglitum si labangso sabin alun along mate lun barim along alanglitum kangkrung kangsai atumlo. Lason thakthak si ansose nanglitum aphan pini ingdeng phongkep ra isi Karbi Riso Nimso Rong Aje along me-et mephun pen kopi kosonsi asai ingkung doji ma bangso san ansose nanglitum aphan paklang aphan bor-i ponpo. Tame non bangso asai ingkung ke nelitum aphan siri pon chak ponlo. Neli along camera person Vicky Singh nangcherap nangchetongdun pen birta pangdak pon neli Jiten Teron, News 24 Karbi Anglong.